A ver, vamos a ver qué tal está el lag. Parece que está muy lagueado, ¿qué pedo? Qué tal, bandita? A ver, ¿cómo se ve? Se ve un poquito lagueado, ¿qué onda? Saludos, tío Diez Silva, saluditos. Sí se ve como que muy lagueado. Soy el primero, dice, despinté los comentarios, Felipe Córdoba. Nah, te ganaron, mi Felipe Córdoba, no diga. No diga, no diga. Sí, se me hace como que se ve muy lagueado, ¿no? Como que se queda muy trabado. A ver, ¿qué tal se está viendo? Estamos empezando con esta pequeña transmisión. Vamos a ver si se ve bien. No sé, a ver qué me dicen ustedes. Estoy esperando que ustedes me digan. Vámonos con el duelo, ya empezó las Marinces van a arrancar. Ahí con... Ganan los dados Marinces y va a empezar con el duelo. La chanclita de Héctor. Ah, caray, la chanclita del Héctor. Y dice, súper bien la nueva presentación. Tío, una base invoker, Eduardo Reyes, saluditos a toda la banda que se sigue conectando. Israel Sánchez está demasiado lagueado. Maxi Machacado, saluditos. El tío Lac, no sé, me marca en verde. A mí fíjate que me marca todo en verde. La neta, no sé. Pásame esta hoja, hijo. Se laguea demasiado, Bueno, estoy checando también en el celular qué tal están viendo ustedes. Y la neta sí se ve que se laguea demasiado. No sé, a ver, ¿qué está pasando? Está súper lagueado ese. Dice Lino Alcántar, sí se traba la verga, No, sí. No, parece que ya empieza a correr bien, ¿no? Maldito megacable, te odio, maldita sea. Vamos a ver si ya lo empieza a correr bien y empezamos a narrarles el cotorreo. Ya está mucho mejor Enrique Alonso. ¿Dónde está el niño Lino Alcántar? Lino Alcántar, ¿sabes qué? El niño ya está perdido, maldita sea. Se nos ha perdido el niño. Ya empezó a correr poquito mejor. No será que fuera agarrando calor. El Marince ya tiene una combinación muy estable en campo. Parece que no hay interrupción de parte de bracitos de Lobo Fiu Fiu. Ese bracitos de Lobo Fiu Fiu. Vamos a mandarle un bebito Fiu Fiu para el Checo. Ya está, según se ve mejor, sí, a tiempo para las jugadas diferentes. Pinche, los bracitos de Lobo Fiu Fiu. Vamos a empezar con el buen cotorreo que tenemos el día de hoy para todos ustedes, la neta. Super chingón que tenemos el día de hoy, Vamos a ver qué trae, qué convoca. Oh, mames, mira nomás que lo que deja caer. Parece que ya se compuso. Ya CTM, Telmex, te
Te odio, maldita sea. Ya le dejaron caer una pinche Boss Monster de las Marinces. Efecto de las. Va a activar efecto para remover y robar carta. A ver, vamos con normal. Normal del jugador. Va a ser Link. Remueven para poder convocar. Para poder colocar hasta el fondo a un Golden Lord. Parece que se viene una pot. Yo siento, huelo a pot. Porque ¿para qué lo acomoda ahí? Efecto del Golden Lord. No hay nada. No hay nada. Va a setear una. Un poco al brazo del lobo, que se la pase tantito pelos, Alberto Pérez. ¿A qué hora mañana vas a hacer apertura de Splike? Mañana como a las 2 de la tarde. Como a las 2 de la tarde vamos a hacer esto. Oh my god, esto va a ser épico. Así es mi KCK Gara. Ya le seteó Dios 2 y le va a dar turno. Turno para el jugador. No, todavía no le da turno. Vamos a ver ahora qué hace Bracitos de Lobo Fiu Fiu. El buen cheque. Le da turno, va a activar Guaquero y en respuesta a Guaquero le va a activar un Scarlet. Le responden con una pinche Ash bien clavada esa Ash. Una patada en las bolas hubiera dolido menos esa pinche Ash dolorosísima, maldita sea. Tío, ¿cómo perdió? El niño no fuera peludo y cabezón, porque eso no lo pierde. No, aquí lo tengo chambeando, es que ya volvemos a los poderosísimos efectos de sonido. Hello, motherfucker. Ahí tengo algunos. Estamos intentando mejorar la calidad del streamer para darles un mejor entretenimiento a todos ustedes y que todos ustedes nos tiren paro compartiendo, ya que su poderosísimo like y ahora que Facebook no está anunciando los en vivo, el que ustedes nos tiren paro compartiendo nos ayuda muchísimo a que más jugadores como ustedes nos lleguen a ver. Así que por favor tiren paro. Humanos contra licántropos. Ah, caray. Va a haber 3. Vamos a ver si se queda con una. Ahí está. Una Marín se sale a la mano. ¿Y a cómo van? Van 0-0. El AC no me deja ver nada. Gonzalo Trafalgar. Esos efectos, tío. Cada vez le sabes más al OBS. Enrique Alonso. Ahí andamos intentando darle calor a todo esto. Estamos intentando darles mejor contenido. Va a lanzar al cementerio 2. Sí, todo el cementerio. Llega la anémona al campo. Oh, motherfucker, se mandó Miguel Alcántar, sí. Sí, así es. Ahí te va un hello, motherfucker, para Lino Alcántar. Hello, motherfucker. Y lanza todo al cementerio. Nuevamente ese pinche Marinces le encanta estar haciendo tanta pinche spam de monstruos. Llega la Maverick al campo. Paul HZ, gracias mi Paul HZ por tu poderosísima donación. Gracias. Un fuerte abrazo y un mero besote en el mero chicloso. Sigue convocando el jugador Marinces no permite, no le da opción. Estamos esperando a que Checo Bracitos del Lobo Fiu Fiu haga algo, tío. Busca el clip Marcus Phoenix, es una patada en las bolas para sus efectos. Aldo Arbizu. Los vamos a estar checando, mi Marcus Phoenix. Lo vamos a estar checando, mijo, Aldo Arbizu. Fíjate que apenas estoy empezando a moverle a poquito más al OBS, al streamer. Y antes lo hacía todo por el celular y ahorita estoy intentando hacerlo por la computadora, lo cual nos da un poquito más de ventaja al tener un poquito de efectos, un poquito de varias tomas.
lo cual nos da ciertas ventajitas, pero hay que saberlas, hay que conocerlas y hay que estudiarlas. Yo apenas tengo unos días aprendiendo esto, dame chance y después nos vamos poniendo más y más y más en forma. Van a clavar una rivalidad. No mames, esa pinche rivalidad le dijo adiós al Shark. Dice, besos en el mero remolino, Andy Morrison. Mi Andy Morrison, ya tenía mucho tiempo que no te veo. Hello, motherfucker. Vamos a entrar a batalla. Batallina le va a pegar. El Checo alcanza a decir, oh no, se cubre el Checo. Por poquito pensé que el Checo decía hashtag Yamete Kudasai. El Checo se salva, esa pinche trampa le puede dar ventaja. Tío, ¿tendrás el regional a la Ciudad de México? No sé. Tío, bendiciones para mi Detri Brigade para que ganarle al Sprite, por favor. Bendiciones para tu Detri Brigade para que no ande briqueando y le pueda ganar a los Sprite. Fernando Calderón, saluditos. Saluditos. Hello, motherfucker. Van a convocar a un Golden Lord con la gota prohibida. Parece que el Checo todavía aguanta. Parece que el Checo todavía aprieta, maldita sea. Checo, el creador de hermanos. Ah, caray. Ah, caray. No, fíjate que Checo es... El Checo es mi bebito Fiu Fiu. Es bracitos de lobo Fiu Fiu. Sonidos Pro, Cristian Medina, gracias. Estas son buenas producciones, no como las de la changa. No como las de la changa. Oh my God, esto va a no ser digas épico, mamadas. papus. El Checo nuevamente setea otras 3. Van a entrar a darle turno. Ya le muestra qué es lo que va a setear. Ahí está. Ahí está, le están dando. Se va baneado el tío Gonzalo. Realmente, no hombre, les tengo otro donde aplauden a Oni-chan. No hombre, mijo, eso se lo voy a dejar para el final, porque ese efecto de sonido sí que está rotísimo. No, ya, por favor, Vidal, suéltalo que lo lastimas. ¡La vas a matar, perro! Maldito Vidal, por Dios santo, ya lo tienes en 4. Ese pinche Vidal está rotísimo, Tiene muchos pelos en los brazos, en el pecho también, ¿o no? Sí. Kikín Corleone, mi sobrino favorito, se hace presente. Kikín Corleone se hace presente y dice, oh, lo verga. Tío, ¿cuánto con el copy y con los vocabularios le pueden cortar el directo? Se lo digo por streaming. Panchito Panzas. Sí sé de eso, así que... No, pero no tenemos tanto copy, no tenemos más que el de mi Vito Fiu Fiu, pero ese fue demandado, así que ya no vale. Vamos a ver qué nos pasa. Netflix se queda atrás ante estos videos. Nando Reyes, saluditos. Saluditos, gracias por seguirme compartiendo, Gracias por seguirme compartiendo. Dice, te van a banear, tío. Te van a banear. Ojo ahí. Quiero oír el del aplauso, Sara Blossom. No, Sarita Blossom, por Dios santo, te tienes que esperar hasta el final porque tengo un final épico con aplausos para Oni-chan. Parece que Bracitos de Lobo Fiu Fiu todavía aguanta. Todavía alcanza a aguantar porque no veo cómo pueda superar. Ya van a tronar al Golden Lord, le van a pegar con Maverick. No veo a ver si los Bracitos de Lobo tiene respuesta. Tiene 2 cartas ahí seteado. Tío, es el padrino de mi hijo, te pago los viáticos. Alex Justo, saluditos. Isaac Rivera, saluditos. Tío, ¿habrá un boxing de pote? Sí, claro que va a haber un boxing de pote, por Dios santo. Esa pregunta ofende y que no te vaya a subir video te ofende todavía más, maldita sea. Aguante los Sprite contra los Virtual, ¿sí? Hay que aguantarlos. Ahí vemos que el jugador Marinces no puede pasar la defensa de pelos del Checo. El Checo roba cartón. Le pido paro al gordo para que me acomode un poquito la cámara hacia arriba, que no se ve el deck del Checo ni el cementerio al 100, así que vamos a pedirle paro al Checo.
Vamos a activar efecto de la Marines Slim 4 para remover y robar carta. El Checo está en su turno. Nunca me agradaste, nunca me agregaste al grupo, Sara Blossom. Saluditos a Sara Blossom. Tío, es el padrino de mi hijo, pago los viáticos. Va. Gutiérrez está viendo el video y dice ahí, tío, Crazy Plus, Andy Morrison. Tío, ¿cuándo abre Power of Elements? Mañana. Mañana abrimos Power of Elements. No sabemos qué pasó. A ver, vamos, parece que alguien le movió aquí. Chale, vamos a revisar este pedo, parece que alguien le movió. Una disculpa, ahí vamos, es que alguien como que le movió. Pero estamos... Yo no quiero paquitos de Pokémon. Paquitos Pokémon. No, mijo. Una disculpa a todos, se pegó el disco ya, Miguel Cordero, saluditos, aguanten. ¿Puedo ganar 3 más? Se me olvidó esta. Mamá, se me olvidó. 2 más nada más. Si quieres contar, llevas 65. Sí, está bien. ¿Cuántas lleva? 65 a los 15. Ay, ya. Quítate para que te arreglada. Hay una disculpota, es que pasaron los niños y le movieron. Ahí les dije a Michelán, ponte al tiro, güey, que no le vayan a mover. ¿Y qué creen? ¿Qué creen que pasó? 60. 5 pesos. Puedes pagar una, dame el cambio. ¿Y qué creen que pasó que le movieron? Aquí tienes, 64 se llevó. Aquí están. Sí, 64, sí, está bien. Hasta luego, que estén bien. Ahí está. Y seguimos, el Checo no se ha rendido, sigue en el mismo duelo, el Checo no se ha rendido. No se rinde el Checo tan fácil, La neta, aprieta duro el Checo. Sí. Sí, malditas fallas. Andy Morrison, saluditos. ¿Están teniendo sexo o qué? No. Oh, ahí le dije a Michelán, güey, tira paro, que no vayan a moverle. ¿Y qué creen? Como que le valió. Es que pasan los niños pasan y pues les vale. El Checo va a lanzar 2 al cementerio. No, pero seguimos en el mismo duelo, exactamente en el mismo duelo. Ahí nada más nos perdimos unos cuantos minutos, pero no tanto. Tío, de seguro el cuñado también tumbó el sistema y cuando vuelva va a ir ganando. Pepe Alemán. Sí, mira, ya le está dando la vuelta. Ese pinche cuñado del Aptan va a llegar, le va a pegar, vamos a ver, pega en cálculo de daño, le dice a Vi, en la declaración, antes del cálculo de daño en declaración, le voy a activar Impermanence y se alcanza a salvar el jugador Marines, aplicando el ultranscripto, el jugador Marines para salvarse de ese ataque. Eran los segundos hasta que pegaron a los Splite y alguna carta de refuerzo subieron el primer puesto los Terra Element. Saluditos.
Con el apagón, ¿qué cosa sucede? ¿Qué cosas suceden con el apagón? Maldita sea. El Checo dándole, se arma de valor, le pega a la otra Marinces. Me consta que aprieta duro el Checo, Axel Méndez. Oh, caray. Eso sí me interesa, Turno para el Marinces, no, el turno para el Checo está en su turno, vamos a ver qué hace. ¿Qué hace el Marinces? Tío, ya está las villas de los Gillos, ya utilizaron, ¿sí? Sí, no, está el campo activado, turno para la Marinces. Marinces roba carta. Veamos qué hace la Marinces. Gustavo Fuentes, saluditos. Sí, nos fuimos un minutito, porque alguien le movió ahí. Espero que ya no me le vuelvan a mover. Si no, si le vuelven a mover, creo que vamos a empezar a... Andas valiendo verga. Y pues sí. Y pues esto es lo que va a pasar. Esa canción de Dross da miedo. Sarah Blossom. Una canción de miedo para Sarah Blossom. Ay, Sarita. Sarita. Van a recuperar la trampa a la mano. Pinche Marinces sigue. Mira la mano del Marinces, cuántas cartas tiene Marinces, pero no logra superar al Golden Lord. Eso le cuesta trabajo. Va a entrar a batalla, le pegan al Golden Lord. Le pegan al Golden Lord y las Marinces todavía siguen en su cotorreo. Dice, los efectos de audio son solo para los vemos el stream. Sí, así es. Saluditos a todos los que están viendo el stream y que están compartiendo y dejando su poderoso like. A todos ellos. Hello, motherfucker. Saquen los Blues Black de 2600. Ah, caray, Cristóbal Ortega. No cambias tu Starlight por pijilla útil, bro. 2600 los Sprite Blue. Andy Morrison, se escucha borroso. ¿Por qué se escuchará borroso? No, se escucha bien, ¿no? Se escucha bien. Ahora, ¿qué chingadas va a hacer el pinche Marinces, güey? Tiene campo lleno, ya no tiene un chingo de mano. Tuvo que tirar una carta de la mano por exceso de mano. En cambio, Bracito de Lobo Fiu Fiu, con 3 cartas en campo, una en mano, parece que tiene que activar nuevamente el efecto del Golden Lord en cementerio para poder generar algo de defensa. Si no, no va a poder. Sí, va a activar efecto de Golden Lord. Convoca en defensa para poderlo proteger. Va a activar otro campo y le dice vas al Marinces. Marinces, tío, mejora la antigüita, Alex Justo. Con el cel, chale, Alex Justo, uno que se esfuerza para darte lo mejor y no te gusta. Van a activar Skill Drain. Sí, es el primer duelo, Sarita Blossom, es el primer duelo, Tío, te faltó el efecto de folio. No, ahí lo traigo. A ver nomás cómo se escucha. Folio. No, les digo que les traigo uno de aplausos a Oni-chan. No, hombre, rotísimo, rotísimo. Ahorita se los pongo, Aplausos a Oni-chan. Dice que Kiko León, sí se escucha bien, Dice ya que se rinde al Checo. No, fíjate, Cristóbal Ortega, que esa combinación que tiene Checo en campo, Skill Drain, Rivalry, aguanta. Y luego 2,800 a la defensa. Sí aguanta. Lo que pasa que está esperando algo el Checo. Las Marinces, no sé si te has dado cuenta, ya se les acabó la creatividad. Ya como que ya no pueden hacer tantas cosas. Mira, a veces como que Vidal se pierde en saber qué jugada seguir. En cambio Checo sigue con lo mismo, mira. Ya con la pinche Skill Drain todavía se pierde más Vidal al no poder hacer jugadas nuevas. Sarah Blossom, mi hermano ahorró 2 meses para la caja del poder de los elementos. Ojalá no saque nada. ¿Qué pasó, Sarita Blossom? En vez de que le digas que saque algo bueno.
Más sonidos de por favor, tío Crazy. Claro que sí, mijo. Ahí van a salir más sonidos. Por favor, Checo, a Checo lo tienen. Ya lo tienen en 4, ya nada más. Ya diles, Checo, por favor, diles. ¡La vas a matar, perro! Dice, buen día, tío Emerson Sosa, saluditos. Vi muchas chambas del Deck Marines, pero el pueblo de mi región quiere Deck Profile. Órale, va. El pinche Vidal como que ya empieza a hacerse bolita, Ya empieza a hacerse bolita el pinche Vidal. Siento que Checo, aunque no tiene el control completo del campo, tampoco ha perdido ese control, Como que hay... como que tiene algo ahí guardado. Vidal ya empezó a hacerse bolita, sí. Job Samuel, saluditos. El Vidal. Mario Díaz, saluditos al Mario Díaz, feliz cumpleaños. Me salió que era tu cumple, Mario Díaz, ¿sí es cierto? ¿Sí es cierto? Nomás pusiste esta fecha para abrir tu Facebook. Sonidos soundtrack de Ricardo Milos. Uy, imagínate. Ahorita les pongo el Ricardo Milos bailando, maldita sea. No, les digo que les traigo un sonido épico final, a ver si les gusta. Oni-chan aplaudiéndole a Oni-chan. A ver qué tal. ¿No estás viendo el streamer en vivo, Pues yo estoy aquí Goldo? porque lo tengo que ver. No, es que hay efectos de sonido, mi gordo. Hay efectos de sonido el día de hoy. A ver, súbele, mi gordo, para que se escuchen los efectos de sonido, a ver qué tal se oyen. Y ya tú me vas diciendo qué onda con los soniditos. Con los soniditos. El Vidal no sabe qué hacer, maldita sea. Vidal, haz algo. Sonido perturbador para el Goldo. Va como 3 segundos, desfasado. Por favor, Vidal, ya haz algo, maldita sea. Es lo que te digo, mira, Vidal. No encuentra ya tuvo que descartar una carta porque no encuentra la salida de todo esto. No encuentra la salida de todo esto. Le dan turno nuevamente y no pudo pasar al Golden Lord. Vamos a ver si ahora sí lo puede pasar. Ahora sin... Es que esa pinche Skill Rain lo está tronando. Lo está tronando. Parece que Bracito de Lobo lo puede hacer. Oh my God. Vamos a ver si Esto va a Bracito ser de Lobo épico, logra hacer esa épica. Imagínate donde gane, sí va a ser épico, papu, Y no puede hacer nada. Vidal se sigue haciendo bolita. Ha perdido el control del campo ante esa skill ray. Esa, mira, nuevamente setea. No sabe cómo quitarse esa skill ray. Parece que no tiene en su extra deck cómo superar 2800 a la defensa. Pinche Vidal ya nomás anda. Andas valiendo verga. Por favor. Ya, mira, Bracito de Lobo ya va a hacer jugada. Va a sacar a la Zucker. Zucker al campo. Vamos a ver ahora qué hace Bracito de Lobo, Fiu Fiu. Mira nomás esos pinches bracitos de lobo. Parece que trae suéter tejido por su abuelita. Va a activar efecto para levantar nuevamente al Golden Lord. Ahí está. Le dice, a ver, aguántame. Eso no se escucha tan chido. Deberías de poner el otro. Ya valió verga, ¿no viste? Hello, motherfucker. Es el oso maduro. Es el osito maduro. Me marcaron y se me salió el directo. 40 minutos serán suficientes. No creo. ¿Cuánto tiempo nos queda, mijo? Nos quedan, llevamos 30 minutos de este video. Es el primer duelo. No lo puedo creer. Fíjate que
Fíjate que ahí siento que hizo trampa Vidal, en esa jugada donde clava efecto, donde, o no sé, si hizo trampa Vidal porque Checo se aceleró mucho, o Checo se aceleró mucho y Vidal sacó provecho. Porque en cuanto activa efecto del Golden Lord para levantar a la mano, inmediatamente después activa efecto para tributar 2 monstruos y bajar al Golden Lord de forma normal. ¡Oh! Se rinde Checo. Es que esa jugada le sacó mucha ventaja a Vidal. Hashtag. No, yo siento que Vidal hizo trampa. Bueno, no trampa, sino que sacó ventaja de esa decisión acelerada del Checo. No mames, No mames. Yo siento que el Vidal sacó provecho de que Checo aceleró las cosas, que dijo, tribútame esos 2 para poder para usar el efecto de mi Zucker, y le dijo, no, aguántame. Ahí cuando añades, ahí cuando resuelve, le activa. Es que se aceleró demasiado. Le debió de haber dicho, voy a subir algo, no, nada. A ver, ahora sí, tribútame esos 2 y mocos, mijo, para abajo. Quitó mi skill y pierdo, pero es que lo hizo y se adelantó mucho, no, Vidal creo que sacó provecho de este pedo. La neta, yo siento que sacó más provecho Vidal de este cotorreo que Checo. Es que le hace falta un poquito más de malicia al Checo, siento yo. Ya vi una chambota, Aldo Arbizu, quito mi skill y pierdo. Hashtag el Checo Colerdo, saluditos a Aldo Arbizu. Vidal, ya te habías tardado, maldita sea, así llevaban 30 minutos, Saldrán cachondos con ese audio, Sara Blos. No, y te tengo otro mejor, Sarita. Aguanta al final, Ese nada más es para el final, Para el final, ahorita nada más logré, por el tiempo, logré meter 11 audios, pero voy a estar metiendo más, porque yo sé que se pueden meter todavía más. Una vez que sube el Golden Lord a la mano, no puede negar el Summon. Debió negar desde el cementerio. No. Juan Abel. No, es que sube el Golden Lord. Sube a la mano. Ahí se queda en la mano. La otra de bajarlo es opcional. Él se lo iba a quedar en la mano, pero inmediatamente dijo, voy a tributar esos 2 para bajarlo. Le dijo Vidal, no, espérame. Sube el Golden Lord a la mano, sí. Hasta ahí. Y le clava la Impermanence de las Marinces a la Zucker para que no le pueda tributar 2, porque el Checo pretendía tributar 2 Marinces para bajar al Golden Lord con el efecto de la Zucker. Pero no, siento que Vidal sacó mucha ventaja de todo esto. Vámonos al duelo número 2. Ya estamos en el duelo número 2. Ese audio al final me va a violar los oídos. Sí, espera lo que te va a encantar, maldita sea. Se llama Aplaudiendo a Oni-chan. Van a activar y van a activar. Siguen removiendo. El Checo interrumpiendo de manera correcta a Vidal. Vidal le dice, paro pues, entonces clavo efecto. Lucibel, saluditos. El buen Gomi, saludos. Andy Morrison aceleró las cosas y glu hasta el fondo. Se viene la combinación de Marines, se hace especial a su Link, efecto de la Blue Tank para mostrar 3 y quedarse con una. Segundo Rivera, por esas mamadas es que Konami no te pone como narrador. Ya llegó Segundo Rivera. Hello, motherfucker. Así es, mi Segundo Rivera, pues ni modo, ¿da? Pues, ¿qué te digo? Un saludo para Konami. Hola, Konami. Hola. Ya convocan a Ángel. Ángel va por campo a la mano. El Vidal con una sola carta puede clavar todo el combo. Aplaudiendo sin manos. Gonzalo Trafalgar. Buenas, Lucibel. Hello, motherfucker.
Van a activar magia. Hashtag bracito de lobo fiu fiu. Un bracito de lobo fiu fiu. Eres mi bebé, mi bebito. Un bracito de lobo fiu fiu. Caramelo de chocolate. Andy Morrison. Hay de que se llama Turbo Eldritch, pero el del Checo se llama Slov Eldritch. Pues sí, está lenta la cosa, Así que, ¿qué te puedo decir? ¿Qué te puedo hacer? Va, oh, ya llega Shark. Convocan la rana, maldita sea. Checo parece que la va a estar bebiendo todo este duelo, no lo puedo creer. Ese pinche Checo ya lo traen en 4, maldita sea. Suéltalo que lo lastimas. ¡La vas a matar, perro! Por Dios santo, apláudele, Oni-chan. No, ya parece que le va a aplaudir este Oni-chan, Vamos a ver cómo le va a aplaudir. Vidal, por Dios santo, suéltalo. Pobre del Checo, a ver si esa trampa lo hace. Le van a hacer 200 de daño. Pinche Vidal, suéltalo, maldita sea. Oh, Vidal, sí que lo vas a matar, perro, Sí que lo vas a matar. Vamos a ver, Checo, si con esa trampa logra hacer algo en campo. Hay algo que lo está deteniendo ahí. Pobre del Checo, Ya el Checo alcanzó a decir: ¡La vas a matar, perro! pobre del Checo, Pero ahora Vidal falta que la logre clavar, porque ahorita Checo le complicó la vida con las trampas. Vamos a ver si lo logra hacer. Efecto para subirlo a la mano. Dice, a ver, aguántame ahí. Va a activar otra, una Scarlet. Le dice que se la van a negar y lo van a setear y suben a la mano. ¡No, Checo! Ya le van a aplaudir al Checo. No mames, pobre del Checo. Le van a pegar con todo. Le van a bajar la mitad de puntos de vida al Checo. Pobre del Checo. Nomás alcanzó a escuchar que le puja, Turno para el Checo. El Checo roba carta. Vamos a ver si la logra hacer. Va a setear. No, va a activar efecto del Golden Lord. Le dice, paro, dale, mijo, ¿a quién? Al campo. Le dice, dedo al Golden Lord. No, Checo. Ya. Vamos a escuchar los aplausos para el Checo. ¡La vas a matar, Pobre del perro! Checo, Pobre del Checo, no lo puedo creer. Se acaba el duelito del día de hoy. Ya el Checo ya se rindió. Ni modo, ya el Checo ya se rindió. ¿Qué les digo, banda? Preparen ese audio sin manos, malditas. Ahí está ya el audio sin manos, ya. El Checo sonaba como Gisela Montes. ¿Qué tal, banda? Bien, ahí se acaba el videito del día de hoy, banda. El día de hoy tenemos aquí al buen Wenceslao. Ahí está el buen Wenceslao con nosotros. Saludos, Déjale bandita. paso el micrófono, paro mi Wences. Lléguele. Chucky. Ahí está el Wences que está con nosotros viendo el directo. Gracias. Está bien lerdo. Por favor, doctor García, paren esa masacre. Tremendos aplausos que se sienten, Andy Morrison. Sara Blossom, también se rió Sarita Blossom. Gracias a todos ustedes por estar con nosotros. Estuvo buenísimo el duelo. Si quieren más, dejen su poderosísimo like porque tenemos más videos para ustedes. Yo los dejo y los